Good morning, moi ase Mamla. Eta sabo Hornbill TV Roundup News. Indian Ambassador to Russia, Bala Venkatesh Varma pra Thursday din te koa toh Russia laga COVID-19 vaccine Sputnik V first batch toh April mohina te deliver hobole ase koise. Indian Ambassador to Russia, Bala Venkatesh Varma pra Thursday din te koa tu Russia laga COVID-19 vaccine Sputnik V first batch tu April mohina te deliver hobole ase. Venkatesh Varma pra reporters khan ke koa tu companies khan tu itu mohina laga first shipment ahibole ase, itu piche te production tu launch kuri kena aste pra increase kuribole ase. Tai pra koa tu India te vaccine laga production tu increase kuribole aro per month te 50 million doses produce kuribole ase. Russian Deputy Envoy tu Indian Roman Babushin para Wednesday din te koa tu Sputnik vaccine emergency use te India te approve kuri dishe aro itu tu special partnership te nutun dimension khulibole ase koishe. Russian laga Sputnik V tu subject expert committee khan logote para emergency use authorization karne approval paishe aro tai khan tu third COVID-19 vaccine ase India te clearance pa tu. India tu 60 century hoi jaishe Russian logote Sputnik V vaccine authorize pa tu. Sputnik V vaccine tu countries te approve hoi jaishe aro 40% world population para use kuri ase. April 15 din te Jalukie town te Additional Deputy Commissioner laga gari bai kuri dia toh connection te police khan pra atta youth volunteers dhuri loi kena release kuri dishe. Aro United Zeliangrong Youth Federation khan pra sorkar offices aro activities khan indefinitely bond kuri thaka bi suspend kuri dishe. Zeliangrong Youth Federation Media Cell para press release te koishe Peren District te agitation jai thaka toh Joint Action Committee aro Zeliangrong Apex Organizations khan para faisla dia loi kena suspend kuri dishe, alag order na dia tak. UZYF khan para March 22nd din te Lamhai Namdi Bosti te tinjun ke murai dia laga justice mangi kena Nagaland sorkar ke guilty hoi khan ke dhuribole time dishe, hoilebi sorkar para tai khan ke time dia laga bitor te federation laga charter demand kuribo naparia karne Peren District pura te 3 din indefinite bandh thakishe. Nagaland April 16 te 22 notun COVID positive cases report kurishe. Etu te Dimapur pra 15, Kohima te charta, Mokokchung te duita aru Longleng te ekta case. Health Department update hisab te aji Dimapur aru Kohima pra duijon bhal hoishe. Etia state te 139 active cases ase. Nagaland te aji 22 notun COVID positive cases report kurishe. Dimapur pra 15, Kohima te charta, Mokokchung te duita aru Longleng te ekta case. Health Department update hisab te aji Dimapur aru Kohima pra duijon bhal hoishe. Etia state te 139 active cases ase. Sob milai kena Nagaland te 12,504 positive cases record kurishe aru 12,102 manu bhal hoi jaishe. India te 24 hours te sob milai kena 2,17,353 notun cases aru 1185 muria cases record kurishe. Union Health Ministry hisab te country te total COVID positive cases to 14,291,917 hoishe. India te 2 lakh opor cases dhuria to 2 din hoi ase aru 15,69,743 active cases ase. Etia tak etu bimar pra 1,74,308 manu murishe. Nagaland sorkar pra country te coronavirus bimar cases bishi uthi thaka nimite virus spread prevent kuribole age te order di kena thaka revised kuri dishe. Etu notun standard operation procedures to strictly implement kuria shuru hobo koishe. Principal Secretary Abhijit Sinha para aji order dia te likhishe, social, academic, entertainment, cultural, political aro religious functions aro gatherings khan to containment zones bahar te permit kuribo, hoilebi limit to 50% seating capacity hobo, buhibole 200 manu opor nahobo, aro sob manu face mask, social distancing, thermal screening provision aro hand wash, sanitizer khan to mandatory hobo koishe. Gathering aro festivities khan te 200 manu opor hobo koile district task force khan logote permission lobo lagibo koishe. Religious aro worship jaga te bi 50% capacity nohoile 200 manu hi allow kuribo koishe. Intra district sports events khan to respective DTF logote permission lobo lagibo aro SOP khan sob strictly follow kuribo. Dangor event inter district sports nishina khan tu Home Department logote permission lobo lagibo aro department para necessary directions dibo. Order te aro likhishe nijor jaga laga condition opor te additional restrictions impose kuribo paribo. Public Interest litigation pra Supreme Court logo Friday din de 18 sal la opor khan ke COVID-19 la vaccination do diwole file kurishe. Kile mane coronavirus la cases to country de bishi uthi thaka ase. Country de coronavirus laga cases bishi uthi thaka de public interest litigation pra Friday din de 18 sal laga opor manu sob ke COVID-19 laga vaccination do dibole Supreme Court logo file kurishe. Etu file plea kuria tu Advocate Rashmi Singh ase aro tai pra koishe vaccination do jawan chokra chokri khan aro kam kuria manu sob ke vaccinate kuribo lage. Enika hoile coronavirus laga second wave logo against fight kuribo paribo. Administration pra vaccines laga duita doses dibole 6 hafta pra 8 hafta loi. Enika hoina 18 sal opor khan ke maribole la homoi te tu COVID-19 virus to jaga sob te spread hoi kena thakibo aro situation bishi wala biya hobo koi kena petition te enika likhishe. 18 sal opor khan ke etia vaccinate nakuria tu discriminatory aro unreasonable ase aro right to health aro right to life laga against ase koina koishe. Etia tak central sorkar pra vaccine tu 45 sal para opor khan ke maribole available kurina ase. India to COVID-19 laga second wave te ase. Etu homoi te India Task Force members khan pra commission kura Lancet COVID-19 report hisab te desh te COVID bimar pra ek din te 1750 mura cases dikhi pabo June laga first week te. Tai khan koishe ek din te 2230 muria cases punchibole pare. Etu laga report title Managing India's Second COVID-19 Wave, Urgent Steps pra etu pandemic laga second wave laga key points highlight kurishe. Aru infection rate aste kuribole steps lobole bi koi kena ase. Aru alag medical journal Lancet pra notun assessment kuria de consistent strong evidence paishe SARS-CoV-2 virus to hua pra transmit kuria koine. Lancet laga report pra koishe ki pandemic homoi te infection to spread kurishe, hoilebi etu second wave laga infection spread kura jaga to first wave te infection spread kura nishina hi ase. Hoilebi second wave te infection pra deeper penetration kuribole parishe, specially tier 2 aro tier 3 cities te. Etu report pra point out kurishe ki second wave tu geographically bishi clustered ase, yani ki infections tu jaga jaga te hi infection bishi spread kuri ase. COVID laga second wave tu first wave pra duita points pra alag ase. Firstly, second wave te nutun cases utha laga rate tu first pra bi bishi ase. Second wave te nutun cases 10,000 pra 80,000 per day uthibole 43 days loishe. Ja sal te same number of cases uthibole 83 days loishe. Secondly, second wave te majority COVID cases tu asymptomatic nahoile mildly symptomatic ase, etu pra hospitalization aro mortality laga rate tu komti ase. Etu report pra following solutions recommend kurishe India karne virus laga spread control kuribole. Jawan manu khan ke vaccinate kuribole based on supplies, April 11, 2021 tak 29.6% 45 sal opor khan ke first nahoile second doses di kena ase. Etu report pra recommend kura tu sob adults 45 sal para chutu khan ke bi aro kun severe comorbidities thaka tai sob ke vaccinate kuribole lage. Etia India khan para duita vaccine use kuri ase, Covishield aro Covaxin. April 13, 2021 tak Indian sorkar para safety aro efficacy standards poncha vaccines khan ke emergency use nimite note dishe. Yate Johnson and Johnson, Pfizer BioNTech aro Moderna bi included ase. Etu report pra koishe, Indian manufacturers khan pra 70 to 80 million doses per day bana tu domestic use nimite supply kurile bi required doses tu half bi napunchibo. Etu pra vaccine production ramp up kuribole etia tu critical hoishe. Vaccine hesitancy address kuribole lage. Survey hisab pra kali 57% respondents khan vaccine lobole ready ase. Etu situation tu address kuribole critical ase. Blanket lockdowns recommend nagure. Etu report pra blanket national aro state lockdown recommend kura nai, kintu economic closures pra poorest sections khan ke bi bishi effect kure. Report para localized phased restrictions or closures recommend kurishe. Virus laga mutation aro variation punchibole genome sequencing increase kuribole recommend kurishe. Etu report para alag countries para aha khan ke 7 days mandatory institutional quarantine kuribole recommend kurishe. Indianapolis FedEx facility te mass shooting thakina aatjon ke morai dishe Thursday rati te. Indianapolis FedEx facility te mass shooting thaki kena aatjon ke morai dishe Thursday rati te. CNN para report kurishe ki etu mass shooting laga khobor toh Indianapolis Metropolitan Police Department spokesperson Gena Cook para dishe. Friday din te media briefing te Cook koishe authorities khan toh aware ase injured victims khan ke hospital te rakhe aro ekjon toh critical condition te ase. Tai aro koishe shooter toh nijor ke morai dishe ola koi kena police khan para bhabna ase aro etia karne toh eku active threat nai community karne. Cook para CNN ke koishe etia bi janibole napari kena ase etu shooter laga motive toh, hoile bi jankari jai jai ase. Building te duita employees thakia para CNN affiliate Wish TV ke koishe tai khan 10ta gunshots nishina hunishe. Forum of Manipur Journalist para Manipur sarkar ke appeal kurishe Myanmar journalist ke safe passage di kena United Nations High Commission for Refugees, New Delhi te jawole. Myanmar journalist kun military junta para polai kena Manipur border town Moreh te buhi kena ase, etu khan ke wapas napathabole appeal kurishe sorkar ke Manipur journalist khan para. All Manipur Working Journalist Union, AMWJU para bi sorkar ke tinjun journalist ke safe passage bi dibole mangishe United Nations High Commission for Refugees, New Delhi te jai kena official refugee status mangibole International Convention on Refugees niche te. AMWJU President Bijoy Kakchingtabam para koishe journalist body hua nishina tai khan bi chinta ase koishe Myanmar laga situation te, specially media aro media person opor te. Ministry of Home Affairs laga letter hisab te North Eastern state kun Myanmar ke border kuri kena ase, etu khan illegal migrants ke India te nahibole koishe. Kintu AMWJU para koishe Mizzima journalist kun Moreh te buhi ase, etu khan toh refugee ase, India te asylum mangya toh. February te Myanmar coup hula piche te Myanmar military para Mizzima's license wapas loishe aro bishi journalist ke dhuri loishe. Yangon te office khan bi raid kurishe aro bank account khan bi bond kuri dishe. Friday te Hong Kong media tycoon Jimmy Lai ke 12 months karne jail te thali dishe, 2019 te protest hoa nimite. Hong Kong laga media tycoon Jimmy Lai ke tai laga activism nimite jail thali dia pehla bar ase. Tai etia custody te ase Beijing laga national security law laga under para. Lai logote alag charta defendants bi 18 moina karne jail te thali dishe. Tai khan August 18, 2019 te democracy aro police accountability nimite ekta shanti para protest kuria karne. Tai khan protest ke organize kuri kena participate kuria thaka karne arrest kurishe. 82 saal barrister Martin Lee ke bi Hong Kong te Father of Democracy mati, tai ke aro 73 saal barrister Margaret Ng ke alag duita logote suspended sentence di kena ase. Etu matlab tai khan laga khilaf etia action nalobo, alag crime nakuria tak. Lai laga opor sentencing nadia age te duita notun charges tai laga khilaf aro anishe koishe. Ekta tu foreign forces logote milai kena sajish kuria karne aro insaf ke thik para nachalobole rasta bon kuria karne. 2019 laga protest to Hong Kong laga sobse dangor protest thakishe aro manu khan bishi rasta te ahi jaishe. Organizers khan para koa to manu 1.7 million nishina ahishe. Rally te riot police aro protesters khan laga majo te bishi para bishi mara mari hoi thakishe aro 1997 te British khan para China ke colony dia piche te China laga sobse dangor challenge thakishe. Authorities para protest piche sorkar laga khilaf awaz utha khan aro city laga electoral system ke change kuribole koa khan laga opor security law thali dishe. Central Bureau of Investigation Court pra former Haryana Chief Minister Bhupender Singh Hooda khilaf charges lagai dishe Associated Journals Limited laga plot allotment case te. Friday te Central Bureau of Investigation Court para former Haryana Chief Minister Bhupinder Singh Hooda khilaf charges lagai dishe. Panchkula Sector 6 te Associated Journals Limited ke plot reallotment dia laga case te. Utu charges tu under Section 420 aro 120B of Indian Penal Code aro under Section 13 of Prevention of Corruption Act niche te lagaishe koishe. Hooda para court te application filed kurishe koishe discharge kuribole. Hoile bi CBI court para reject kuri dishe aji. Itya utu laga case tu May 7 te hunibo koishe. Hooda ekla nohoi kina senior Congress leader Motilal Vora laga nam bi dikhi kina ase koishe utu case te. Utu institutional plot allotment dia tu Haryana Urban Development Authority para Associated Journals Limited ke dishe koishe 1982 te. Kintu 10 saal majot te construction nakura karne 1992 te wapas loi loishe koishe. Former Union Minister P Chidambaram bi accused thakia INX Media money laundering case te ekta special court pra hunibole May 4 tak adjourn kuri kena ase. Special Judge MK Nagpal kun para INX Media money laundering case age te bi huni dishe, tai para case ke May 4 tak rukhai kena ase. Former Union Minister P Chidambaram aru tai laga bacha Karti Chidambaram bi ekta video conferencing para aishe Friday te. Utu homoi court para co-accused Peter Mukherjee ke interim bail di kena ase. Tai laga regular bail plea nahunia tak age te utu court para P Chidambaram aru alak khan ke summon kurishe. Tai khan laga naam INX Media case te charge sheet ulai kena thakia karne. Special Judge Nagpal para koishe tai complaint te manu khan laga naam thakia laga khilaf proceedings jabole materials bishi ase. Naam thakia khan laga majot te choita tu companies ase. P Chidambaram aro S Bhaskara Raman ke investigation jai thaka time te dhuri loishe, kintu tai duijon bi bail pai kena bahar te ase. Enforcement Directorate para June 2020 te utu case karne ekta prosecution complaint file kurishe. Tate age te Union Finance Minister P Chidambaram aru tai laga bacha bi accused thakishe. Karti Chidambaram itia MLA ase. Taijun logote Karti laga chartered accountant S Bhaskara Raman laga naam bi charge sheet te ulaishe. Central Sarkar pra koishe Prime Minister Citizen Assistance and Relief in Emergency Situations Fund pra 100 nutun hospitals te tai khan laga nijor oxygen plant thakibo. Union Health Ministry para koishe ki country te 100 nutun hospitals khan te tai khan nijor laga oxygen plant thakibo PM laga Citizen Assistance and Relief in Emergency Situations Fund under te. Etu decision tu ekta empowered group 2 laga meeting lua homoi te loishe, kuntu availability of medical equipment aro oxygen laga upor review kurishe COVID homoi. Ministry para koishe pressure swing adsorption plants para oxygen manufacture kuri aro hospitals ke madad kuri de self sufficient hobole tai khan laga medical oxygen requirement nimite. Facebook company khan pra Thursday din te koa toh tai khan toh India laga local firm wind power project laga de renewable energy kinibo karne deal toh sign kuri luishe. Etu deal toh social media giant laga first deal hubole ase South Asia nation te. Facebook company khan pra Thursday din te koa toh tai khan toh India laga local firm wind power project logote renewable energy kinibo karne deal toh sign kuri luishe. Etu deal toh social media giant laga first deal hobole ase South Asian nation te. Facebook khan pra koa toh 2020 piche te company laga global operations toh renewable energy pra support kuri ase aro itia toh tai khan toh net zero te punchi jaishe. Tai khan pra joint statement te koa toh Southern Karnataka state te 32 megawatt wind power project thakia toh wind aro solar projects laga dangor portfolio ase. Etu karne Facebook aro Mumbai based CleanMax khan etu milai kena India laga electrical grid te renewable power supply kuribo karne kam kuri ase koishe. Company khan pra koa toh CleanMax khan toh own kuri kena project operate kuribo aro Facebook khan toh environmental attribute certificates use kuri kena grid karne power kinibole ase koishe. Facebook laga head of renewable energy Urvi Parikh khan pra koa toh company khan toh power plant own nakure hoile bi tai khan toh long term karne renewable power company khan logote electricity purchasing agreement toh sign kuri loishe koishe. Itia toh Amazon, Alphabet Inc aro Microsoft khan bi carbon free operate kuri kena net zero emission achieve kuribo koi kena pledge loishe, kile mane data aro digital services khan laga demand toh bishi uthi ase. Kohima te itia jai thakia Dr. T Ao Trophy khilia te Longleng team khan laga majo te COVID-19 cases thuria toh district laga administration pra koishe concerned departments khan ke mandatory testing thakia janai dia nai. 21st Inter-District Football Championship 2021 Dr. T Ao Trophy khilia homoi Wednesday de 12 June COVID-19 positive hoi kena duri pa laga khobor paishe aro utu khan Longleng aro Kiphire laga team members khan ase koi kena thakishe. Khobor laga hisab te khilibole thakia team sob ke Kohima nahia age mandatory COVID-19 test kuribole janaishe koishe. Kintu Longleng laga team khan para test kuria nai koi kena April 12 te organizers khan ke janaishe. Utu piche te tai khan ke isolate kuri kena sample loishe aro April 14 te tai khan laga result de 12 June positive thakia dikhaishe. Longleng District Administration para Friday de DIPR logote clarification pathai kena koishe, Longleng laga District Task Force for COVID-19 nohoile bi Longleng laga Health and Family Welfare ke hoile bi khilibole Kohima ahia khan ke mandatory test kuribole koi dia nai. Administration para koishe ahia time khan te aro bi enika incidents nahobole karne bhal para information khan janai dibi koi kena mangishe. Wednesday te Longleng team khan Kohima team logote khilibole thakishe, hoile bi infections hua duri lua piche te Kohima team ke walk over win award kuri dishe. Etu thakishe roundup news, sai thakibi Hornbill TV.